Nalo konat ke chepang-iret ke pini ke ho? Inter college an pali pu. Nai dunde ma? Ai ko dundelo. Chomai po ma ko lahai ke? Ko lahai along ke dun nangpo. Te nang tha. Karbi lun barim jirko-an lo do. Eh, ko, chinine neke, nang arju tap re ma. Lahelo si nang ethang ta thekthedetlo, chininedetlo. Lahelo si lahai inter college along dun nangpo, charli dun nangpo. Kopipi ma, kosonson ma pusi. Mo kevang ove kimi atum aphan ta itum si than nangpo. Non itum ove kimi le charli le than ta chinine pulote mo latum aphan kosonlo komatlo kethanpo. Lahelo si lahai along ke dun nangpo, itum le dunde pulote chingthur thekthelo. Kalanglo ko nang puta. Lasi chininedetlo neta. To, choklo neta chingthang dam lang nanghong than te. Ho dalom nanghong. To, chokbo. Te. Nang chingthang dam. Pang-ilep le ko. Hello, chingthang dam. Nanghong puta. Oi to. Dei. E oi, nang chini ma pini ahima lo kehum cheng ke? Chinine oi. Ante Karbi dance form ko-an lo kedo? Chinine oi, nang ta nang arju tap re ma. Lahenlo, ili methang Karbi pining sumpon chingthang ke majok theklo. Sitame itum lapu traditional ahin ta chinidun nangji. Kalanglo, non pen chepachinidunpo oi. Dam nangpo oi, ante dar olo. Da. Kardom. Pho All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competitions pining aningkan 2021 patiri pipon Karbi Lo Charli Jutang Aterang arni kehot pon lake non Matijong achiklo, niphai 10, 11, 12 si hot ponlo. Adim lake Dong Kachingthu Higher Secondary School pathu aklam, Longmirjeng College adung, Dentaghat, Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang pen ingkoi sose college chetongji. A-competition ke lake college angbong si doji. Anke lapen ke a-competition ke traditional dance, traditional game, Karbi folk song, literary event lapen music nights lahai si doji. Kardom. Kardom. Karbi lo kacharli ajutang aterang ahin akemang. Riso ejang atum charli do muchot lote amethang akilun akekan lapen amethang apindeng sumpon kechingthang katherak atum si ong munak lo. Lasi Karbi Cultural Society pen chingvaisi inter college biponte college charlibom ariso ejang atum sitame kan longpo, lun longpo, anlote methang a-Karbi ajutang jubat sitame virvelo. Neli isi pachini alamthe do, non 4th Kare Hansepi Memorial Academy ahin pen food fest kebi pon do. Alanglitum a-motto ke laso food fest through alanglitum fund raise po. Laso fund raise through si alanglitum abangke jangre, osomar jangre mate api po kave osomar atum aphan laso fund abangke raise. Lasi ilitum kadokave tame cherap lonang, la ticket namdun lonang, food fest a-ticket athema ilitum le ticket namdunlo pulote laso abani abangke, tangka abangke alanglitum aphan fund raise dampo. Lasi ilitum kadokave ta try lonang. Lasi ticket nam itum aber description along phone number, contact number dolo, hadak pen nanglitum contact iknon. Lasi cherap seroi lonang, kardom.